5. Adab memakai celak. Di antara adab-adab tatkala memakai celak, 1. Memakai celak pada setiap mata kanan dan kiri sebanyak 3 kali. Hal ini adalah menurut pendapat yang kuat dalam mazhab al-Imam Syafi'i radhiyallahu an. Berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manik tahala falyutir, man fa'ala faqad ahsan, wa man la fala haraj. Rawahu Abu Dawud. Barang siapa yang memakai celak, maka pakailah dengan bilangan ganjil. Barang siapa yang melakukannya, maka dia telah berbuat baik. Dan barang siapa yang tidak melakukannya, maka dia tidak berdosa. Hadis riwayat Abu Dawud. Saat kita hendak memakai celak mata, ya Residen, di kanan 3, di kiri 3 bila kita baca lak. Dan setiap perbuatan-perbuatan yang baik bila kita lakukan dengan jumlah ganjil, itu biasanya disukai Allah. Disukai Allah itu. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah Ta'ala tuh maha ganjil, maka senang dengan yang ganjil. Bahkan artinya dalam Al-Quran pun Allah ada bersumpah wasyafa'i wal watar, demi yang genap dan yang ganjil. Artinya angka ganjil itu memang ada spesial dalam pandangan agama kita. Sehingga kalau kita temukan dalam sunnah-sunnah, baik ba'udu, membasuhnya, menyapunya, disunnahkan 3 kali rata-rata itu. Misalnya kita rukuk, bacaan tasbihnya 3, sujud 3. Nang mana nang biasanya kita gawi berulang-ulang tuh rata-rata suruhannya ganjil atau 3 itu. Berdasarkan hadis Ali bin Abbas radhiyallahu anhu qaal, kanat lin nabiy sallallahu alaihi wasallam mukhulatun yaktahilu minha salasan fi kulli ainin. Rawahu Ibnu Majah. Dari sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki tempat celak. Jadi Nabi itu ada berisi wadah celak, dan beliau memakai celak sebanyak 3 kali pada setiap matanya. Kita biasa mendengar guru-guru kita menyampaikan ada 5 benda yang Nabi itu kemana-mana kada bisa tertinggal membawanya nih. 5 benda yang Nabi kemana-mana kada bisa tertinggal. 1. Siwak. Ya kita sekarang ada sikat gigi atau odol tambahannya lah. Tapi kayu siwaknya ya tetap kita bawa juga. Siwak 1. 2. Minyak harum, minyak wangi. Yang ketiga, cermin. Kemana-mana Nabi ada bawa cermin. 4. Sisir, suroi. 5. Celak mata. 5 benda ini tidak pernah tertinggal, selalu ada dibawa oleh Nabi kita kemana-mana. Nah maka bagus tuh kita menuruti juga, bersusun di dalam tas kita atau di dalam handbag kita. Ada celak, ada cermin halus, ada suroi atau sisir, ada minyak wangi, ada siwak atau sikat gigi. Nah, mau kemana-mana kadang bawa sikat gigi, apa kabar? Good morning, selamat pagi. Gigi kuning kada bersikat gigi. Kemana-mana minyak harum tertinggal, ya berbau awak. Minyak harum tuh mencakup semuanya. Entah minyak harum yang pacang kita pakai di badan, di baju, atau deodoran kita bawa juga. Deodoran tuh kakak saya katiak. Nah, apa orang wah ini kayak Rexona kah apa kah mereknya terserah
supaya katiyak kada bebawa tah. Menurut pendapat sebagian ulama, tata tertib Rasulullah tatkala memakai celak adalah beliau memakainya pada sebelah kanan terlebih dahulu sebanyak 3 kali. Kanan dulu 3 kali coretan, dan mata sebelah kiri sebanyak 2 kali. Nah, di kiri 2 kali. Sedangkan menurut pendapat sebagian ulama yang lain, beliau memakai celak pada mata sebelah kanan sebanyak 2 kali dan mata sebelah kiri 1 kali. Jadi ada kayak itulah tata tertibnya Jasiden. Ada yang 3 di sebelah kanan, lalu 2 di sebelah kiri. Ada juga yang 2 kali coret di sebelah kanan, sekali coret di sebelah kiri. Tapi maka ini harus seimbang lah. Bila kiri kanan kada seimbang, bagus lah lihatannya lah. Ada baik lah. Nah, timbul kena bebaya makai sambeti orang. Kada bisa makai celak mata. Namunnya hendak belajar nih, hendak guring nih napas nih. Malakan sunnahnya nih. Nah, itu nomor 2 tuh. Pakailah celak mata pada setiap malam sebelum tidur. Pian-pian nang hanyar belajar nih, hendak bercelak mata, kada purun membawa keluar, hendak guring bercelak matanya. Ini malam ini napas nah, hendak guring pas kena mbah tuntung baudo, celak matai mata pian. Berdasarkan hadis, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaktahilu qabla ayyanama bil ismit salasan fi kulli ainin. Sesungguhnya Nabi SAW memakai celak sebelum tidur dengan celak jenis ismit sebanyak 3 kali pada setiap matanya. Ismit itu kan ada batu spesial, kadang bisa berwarna hitam, kadang batunya ada yang berwarna agak kelabu, tapi kayak apa yo, kayak ada kecilangan kayak itu nah, kayak kecilangan. Paham lah pian. Jadi modelnya bila dijadikan rabuk kayak ada mencilang-cilangnya kayak itu nah. Model beberlian kayak itu dalam modelnya ta. Di ismit biasanya ada di Arab nih biasanya. Kalau orang tua bahari kehabisan celak mata, adalah nang kawa diulah celak mata, ada biji korma pian sangrai, biji korma pian sangrai hanyar pian tutok sampai lanek sampai jadi rabuk. Nah itu kawa diulah celak mata munnya kehabisan bahan tak. Wah ini gak ada mungkin bang habis banyak aja orang berjualan. Arwah nini dulu bila kehabisan ismit sidin biji korma atau kalau imbah makan kada dibuang bijinya, dikumpulkan, kena dibasuh, dibarasihi, kena disangrai sidin sampai kena ditotok sampai jadi rabuk. Itu diolah sidin menjadi apa ngarannya? Jadi celak mata. Amun kopi udah mau berikit loh lah. Ada orang olah kopi jadi celak mata. Dede udah mau berikit. Mun harang mau sakok burit kawah. Burit kawah biar palitakan ke situ. Itu kekurangan bahan ngarannya. 3, niat untuk mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah tatkala memakai celak. Kenapa aku bacalak? Karena Rasulullah bacalak. Berpahala jadinya. Kenapa aku bacalak? Rasulullah pang nang bacalak. Bahkan Sayyidin waktu dilahirkan sudah pakai celak mata. Wulida makhtunan makhulan maqtu as-surrah. Rasulullah dilahirkan sudah dikhitan, makhul sudah diberikan celak mata, magetu as-surrah dan dipotong tangkai pusatnya. Itu Rasulullah. Lalu kita memakai celak mata menuruti gawian Rasulullah. 4, tidak memakai celak tatkala sedang berpuasa fardu atau sunnah, karena hukumnya adalah makruh.
kecuali jika dipakai sebelum azan subuh, maka hukumnya tidak makruh. Dan jika celak tersebut masih tersisa di matanya sampai azan subuh, maka hukumnya tetap tidak makruh. Ketika kita berpuasa, salah satu hal yang dimakruhkan bercelak mata. Maka bila kita berpuasa, jangan bercelak mata. Makruh aja bang. Karena tujuannya orang berpuasa itu memang kelihatan pucat, maulah kita pucat, maulah kita kada bersemangat, hendak macam-macam. Dan itu memang tujuannya menundukkan nafsu. Sehingga bagi orang-orang yang nafsunya tinggi itu disunnahkan banyak puasa, disunnahkan banyak puasa. Itu jar Nabi menjadi wija, jadi benteng, jadi penghalang bagi orang yang banyak nafsu, yang tinggi nafsunya. Sehingga ketika dibuat puasa dalam keadaan saraba dikurangi, nang mana-mana nang kita gasan tampil kayak maulah semangat tuh dikurangi seberataan, maka di situ kita akan mendapati hakikat puasa kita. Tapi kadang-kadang kita ya tetap aja menggawi nama makruh-makruh nih. Berdasarkan sabda Rasulullah kepada salah seorang sahabat yang datang kepada beliau dalam keadaan berpuasa dan memakai celak, la taqtahil bin nahar wa anta saim, kata Nabi, iktahil lailan bil ismit fa innahu yajlul basar wa yumbitu sya'ar, rawahu Darimi. Janganlah kamu memakai celak pada siang hari sedangkan kamu dalam keadaan berpuasa. Pakailah celak pada malam hari dengan jenis ismit, karena sesungguhnya dia dapat memperkuat pandangan mata dan menumbuhkan, melebatkan bulu mata. Nah, salah satu tujuannya orang bercelak mata itu mempertajam pandangan mata. Karena dalam keseharian kita ini rata-rata kita banyak menggawi gawian yang maulah mata kita tuh tumpul penglihatannya. Mata kita ini diolah jadi tumpul penglihatan. Contoh, tiap hari kita melihat kemaluan kita. Melihat kemaluan itu mengurangi kekuatan mata. Satu. Dua, melihat kotoran yang keluar dari kemaluan kita, entah itu banyu kame atau tahe. Kita lihat, makin rancak kita melihat, makin berkurang ketajaman sorotan mata kita, pandangan mata kita. Rancak melihat nang warna-warna terlalu mencolok, itu maulah mata kita ini sakit. Nah, sehingga supaya menyeimbangi mata kita itu tadi, jangan capat kalaur mata, jangan capat tumpul pandangan mata. Nah, lalu mata kita tadi diandaki celak. Nah, itu lalu kita tuh bercelak mata. Supaya mata kita tajam, bercelak mata, rancak melihatin yang hijau-hijau. Anu berjalan ke atas gunung sana tuh nah itihin nah hijau-hijau, nerancak me itihin nah habang kabur mata kita, tak lalu nyarak di itihi me itihi tahe tadi rahatan behera tahe di itihi. Nah tuh maulah mata tumpul tuh jadinya. Yang kelima, celak yang digunakan lebih utama jika dari jenis ismit. Sebujurnya apapun boleh dijadikan celak, tapi yang utama adalah ismit, ngarannya batu ismit, yaitu sesuai dengan jenis celak yang dipakai oleh Rasulullah. Dan jika tidak ada, maka tetap disunnahkan untuk memakai celak dari jenis apapun. Apa aja boleh, tapi yang paling dianjurkan pakai jenis ismit
ada batunya spesial. Makanya bila kita ke Makkah rajin ada kalau orang berjual apa ngarannya nang betimbang, ada nang betimbang tuh orang berjual calak mata betimbang nang bekilo nukar sakiluan sakakali nang bekiluan tuh nah nyaman bagi-bagi bila bulik umroh bagi-bagi calak mata. Jangan pacar tangan aja ditukarakan. Pacar tangan tuh nang kau makai binian aja boleh lah lalakian bapacar boleh lah kadala boleh lah gerak kadala lakian bahabang tangan boleh lah kada boleh mun kada khilaf lah atau pendapat Imam Nawawi mun kada khilaf nah kada ada mutalaah nah mun kada hilaf sapangingat ulun dalam kitab Fathul Muin ada tuh penjelasannya haram lalakian bahabang kuko. Ini pengantin tak pakai rajin deh mahabangi tangannya, jangan binimu aja nambah habang ikam ada usah apalagi lakian seminggu sekali mahabangi tangan pakai pacar nah camoham nyentuh tuh nang ano nih bisa tak kasubalah apa bahabang koko udah boleh lalakian nih normal kakak ini aja kada ada nang istilah bahabang kayak itu udah ada amun bibinian boleh ada apa-apanya sampai nang ke tangannya rajin dihabanginya juga apalagi bila bulik haji kah bulik umroh oh iya dah bahabang tangan binian mau nyalakian kada kau apa koko aja kada boleh dihabangi lah apalagi lakian mahabangi bibir begincu. Akhirnya tasyabbuh bin nisa ngarannya nyerupai binian udah punya pakai vitamin tuh lain urusan tuh pengobatan ngarannya dan vitamin tuh ada habang biasanya. Nah jadi ada celak yang dipakai Nabi dari ismit itu biasanya di Arab banyak di Mekah kah misalnya kita di Madinah kah tuh banyak orang berjualan berdasarkan sabda Rasulullah wa khairam ma iktahaltum bihi al ismit paling baiknya celak yang kalian gunakan adalah celak dari jenis ismit. Ini Nabi langsung yang merekomendasikan alaikum bil ismit fa innahu yajulul basar wa yumbitu syar. Pakailah celak jenis ismit karena sesungguhnya dia dapat memperkuat pandangan mata dan menumbuhkan melebatkan bulu mata. Dah paham aja dah. Yang keenam membaca doa berikut ini setelah memakai celak. Pas kita tuntung pakai celak baca doa Allahumma nawwir basari wa basirati waj'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati salihah. Ya Allah berilah cahaya pada penglihatan mataku dan juga mata hatiku. Mata kita bercahaya, mata hati kita bang bercahaya juga. Jadikanlah apa yang aku sembunyikan lebih baik daripada yang aku tampakkan, dan jadikanlah semua yang aku tampakkan atau perlihatkan menjadi baik. Ini doa setelah memakai celak mata. Intinya salah satu yang kita minta tarangi akan cahaya mata, minta tarangi akan cahaya hati. Karena di antara manusia ini ada yang matanya melihat tapi hatinya buta. Ada matanya jelas melihat tapi hatinya kadep. Ada orang seperti itu. Contohnya siapa? Abu Jahal. Abu Jahal tuh matanya jelas melihat Rasulullah tapi mata hatinya buta sehingga ia tidak bisa menerima kebenaran. Begitu pula bisa terjadi kepada siapapun. Matanya melihat dengan kebaikan, matanya melihat dengan hal yang benar, tapi hatinya menutup jalan kebenaran itu. Itu bisa terjadi kepada siapapun. Makanya setiap hari kita membaca ihdinas siratal
mustaqim. Minta supaya berada selalu diberi petunjuk di jalan yang lurus, di jalan yang benar yang dikehendaki Allah. Ada di antara manusia yang matanya buta, matanya tidak melihat, tapi hatinya melihat. Ada, seperti contoh siapa? Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sahibur ratib. Al-Habib Abdullah Al-Haddad itu matanya mulai umur 4 tahun kena penyakit cacar, sehingga menyebabkan mata beliau buta kedua-duanya, namun mata hatinya melihat. Matanya buta, ya tetap belajar. Matanya buta, tetap beramalan. Sampai sidin jadi alim, sampai sidin jadi wali, bahkan memegang pangkat kutub. Imamul Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, matanya buta tapi kawa melihat hatinya. Nah ini tamparan karas nih gesan kita nih, tamparan karas gesan kita. Kita nih mata melihat, awak sehat, kenapa hati maka buta? Gurunya ada, majelisnya ada, tempatnya nyaman, waktunya ada, tapi kenapa kita kada hakon bergerak? Jatah beramalan ada, awaknya sehat, tempatnya nyaman, kenapa kita kada mau beramalan? Itulah karena hati kita kadep, hati kita nih buta. Ada orang yang matanya melihat, hatinya melihat, alhamdulillah. Mata melihat, hati pun melihat juga. Ada orang yang matanya buta, hatinya buta. Ini banget lagi nih. Sudahlah mata kada melihat, tambah hati pulang picak, hatinya picak. Double ngarannya nenta, sakit tambah sakit ngarannya. Makanya kita minta lawan Allah, minta terangkan mata kita, minta terangkan mata hati, minta hati kita, minta baguskan keadaan hati kita dibanding keadaan zahir kita. Hati bagus-bagus minta lawan Allah, hanya zahir nang dibaguskan. Dan kita minta ketika zahir kita berpenampilan bagus, dasar nang bagus nang kelihatan, dasar nang bagus nang kelihatan. Kita ini seberataan bisi aib, kita ini seberataan ada kekurangan, tapi aib itu hendaknya ditutupi. Wajib perorangan itu menutupi aibnya, bukan aib itu malah diumbar. Haram hukumnya mau umbar aib. Kita nih ada begawi dosa, tutupi. Ada orang-orang wah ini bisa kada supan lagi mau umbar aib tuh nah. Aku buhannya jar, kada pang baparagah berasih ja. Aku ini dasar ahli dosa jar. Jar kawan apa dosa ikam malam tadi hanya mengangkut binian aku jar. Sampai subuh jar aku mengguringi. Itu ngarannya menambahi dosa. Karena menyampaikan itu ke orang lain. Seorang tuh bila begawi dosa urusan pian lawan Allah, orang lain jangan tahu, tutupi serapat-rapatnya. Yang paling camoh lagi wayah ini bangga dengan dosa tuh nah, bangga. Ikam berapa ikong suah jar, aku 3 aja kawan, kalah aku 7 jar. Oh my, dosa tuh kayak jadi sebuah kebanggaan. Bahkan kada supan lagi maandak di medsos, maandak di TikTok dan lain-lain. Itu menambahi ganal dosa ngarannya. Harusnya akhlak kita ketika kita punya aib, kita tobat segera kepada Allah, lalu tutupi aib itu rapat-rapat antara kita dan Allah yang mengetahuinya. Kalaupun kita harus tampil baik, ya tampil baik-baik. Tampil.
apa yang telah diperintahkan agama, kita tampil seperti itu. Kalau misalnya pian hendak begamis, puruk gamis niat menuruti Rasulullah, kadosahakin bapandir aku nih guru we asa kada patut begamis, kalau banyakkan dosa. Justru dengan gamis menuruti pakaian Rasulullah mudahan dosa dihapus, kayak itu orang dibalik kayak itu nah. Kada layak pang guru we ulun nih makai gamis bakopiah putih, kada layak guru we ulun nih ahli dosa. Balik pemahaman itu dibalik. Justru dengan pakaian yang dipakai Rasulullah, barakat ini mudahan dosaku dihapus, kayak itu tak? Kayak itu orang. Jangan malah hendak memakai itu kepada aku nih ahli dosa, jangan gen, jangan disambat nah ahli dosanya, rasapi dalam hati masing-masing aja. Ahli dosanya tuh rasapi dalam hati masing-masing. Aku nih hendak jadi orang baik, aku nih berusaha jadi orang baik. Apalagi nih sebelum nispo nih, nah sebelum nispo baik-baik kita. Mbah malam salasa dihadap nih malam salasa dude nispo kita baik-baik sebelum nispo. Nang mana pina salah dalam satahunan disimpuni berataan sebelum malam nispo, di mana malam catatan baru kita akan dibuka oleh Allah, catatan lama akan ditutup, catatan baru akan dibuka oleh Allah. Mungkin setahunan ini catatan kita banyak habang di rapot, banyak habang bahkan hirang kira-kira saking kada baiknya kita nih. Malam Selasa yang malam nispo itu kaina catatan baru itu dibuka, set dibuka. Kita harus memiliki catatan putih semuaan, berusaha. Nah yang mana sudah habang sudah hitam disimpuni mulai hari ini nah, basi simpon. Nang kada barawaan lawan sesama muslim sadang-sadang dah barawaan sudah. Parak dan nispo barawaan sudah barawaan. Kena malam nispo kada diampuni Tuhan mun kada barawaan. Ayo tegur sapa, sadang dah ampeh dah pemusuhan ampeh dah. Kini mbah nispo nyambung bahasa. Itu ada pintar ngarannya. Orang sakali betubat bujur-bujur. Kada barawaan sadang-sadang sudah supaya diampuni Tuhan toh malam nisfu Sya'ban. Sudah. Ketujuh, Al-Habib Abdullah bin Syekh Al-Aidarus meriwayatkan dianjurkan untuk membaca zikir berikut ini sebanyak 19 kali ketika memakai calak. Jadi sambil baca calak sambil baca zikir nenek. Napa ya zikirnya? Ya Nur, ya Basir, ya Nur, ya Basir, ya Nur, ya Basir, ya Nur, ya Basir. 19 kali. Kiyau ya Nur. Ya Nur. Ya Nur, ya Basir, ya Nur, ya Basir, ya Nur, ya Basir. Ya Nur, wahai cahaya, ya Basir, wahai yang maha melihat. Supaya penglihatan kita bercahaya. Sorotan mata tuh bila kita bercalak mata beda loh lawan nang kada bercalak mata. Ada wibawa tersendiri dari pandangan mata tuh. Dan insya Allah berkat kita memakai celak, pandangan yang kita keluarkan itu energinya positif, akan memiliki energi positif karena ada sunnah Rasulullah di mata kita. Inya manusia ini ada nang matanya bisi ain. Ain itu penyakit. Orang mencangangi kita karena penyakitnya gara-gara dicanganginya. Nah ini nang kita bisa kada tahu nih. Ada manusia itu nang matanya bisi ain. Ini bahaya benar. Kita nang tuha bisa kana apalagi kakanak halus. Kita nang Tuhan dicangangi oleh orang nang matanya ada ain. Kita bisa mimpi buruk, bisa kakanak halus
nang daya tahan tubuhnya belum kuat, dicangangi oleh mata orang na ada ain, iya nang bisa garing bakajut. Imbah sidin tuh mencangangi, malamnya anak kita garing bakajut, berarti mata orang tuh ada ainnya, ada kada baiknya, berarti ada kada baiknya tak. Makanya ada kalau doa bila pas batas miyah tuh aja apa, Allahumma hfadhhu min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lammah, berlindung daripada pandangan mata yang bisa mengolah kada baik tanah. Ada pian manusia-manusia ini energi matanya nih mengeluarkan energi negatif. Nah makanya hati-hati jangan terlalu mencangangi mata orang. Orang tuh bisi ilmu gendam, gendam tuh kayak pelet kah, memelet. Lalakian bisa itu binian mencangangi, misalnya canganginya mata lalakian tadi, mata orang ini pakai ilmu pelet tahanyunyong pian cilai, kada kawa guring siang malam membayangkan inya apa, sekali lihat bila kada betamuan bisa gila. Hati-hati, mata orang tuh ada energinya kayak itu tak. Nah tapi man orang matanya becelak napa, insya Allah energinya positif insya Allah. Jadi bila pakai celak mata tadi baca 19 kali sambil bercelak mata, ya nur ya basir, ya nur ya basir, ya nur ya basir. Tuntung akan ya sampai 19 kali itu sambil baca ramin lah. Ini masang celak mata nih kada kawa kada baca ramin. Kada baca ramin pian pasang ha. Kamana kah tapali-palitnya. Sebagian ulama meriwayatkan dianjurkan bagi seseorang untuk membaca doa berikut ini ketika memakai celak, ketika sedang memakai celak. Allahumma rabbal ka'bah wa baniha wa fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha nawwir basari wa basirati wa sirri wa sarirati wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Salasan 3 kali. 9. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas meriwayatkan 2 ayat berikut ini mujarrab untuk memperkuat pandangan mata. Nah ini doa untuk memperkuat pandangan mata, yaitu 2 ayat ini, idhabu biqamisi hadha fa'alquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa'tuni bi ahlikum ajma'in. Surah Yusuf 93. Fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Surah Qaf ayat 22. 2 ayat di atas dibaca di kedua telapak tangan pada pagi hari. Kemudian setelah selesai membaca maka tiupkanlah pada ujung kedua ibu jari tangan dan usapkanlah pada kedua mata. Jadi bila pagi mbak sembahyang subuh tuh sadang tak, mbak sembahyang subuh pas baca ayat itu di kedua telapak tangan kita baca, idhabu biqamisi hadha fa'alquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa'tuni bi ahlikum ajma'in fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Tiup di ujung kedua ibu jari sini, berarti tiup, usapkan ke kedua mata. Nah boleh juga ini dibalik bisa juga, nah atau sini boleh juga. Nah ini Jasidin mengolah mata kita jadi kuat, pandangan mata kita jadi kuat ya. Nam bisa kada berkacamataan toh tuha, tapi kada perlu kacamata, bisa kuat benar saja. Jam berapa dah? 10 sedikit lagi nah. Nah itu tadi adab memakai
celak mata lah. Terus dikit lagi, malam ini kita tawakuf, lawas libur, jadi turunan bahari raya gitu. Yang keenam, adab memakai imamah. Nah, pengertian imamah, al-imamatu lughatan ma ammar ra'sa wa syara'an kullu ma yu'qadu 'ala ar-ra'si wa yulaffu wa yukawwaru biqasdi ittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari segi bahasa, sesuatu yang mengikat di atas kepala itu imamah segi bahasa. Dari segi syariat, sehelai kain panjang yang diikatkan dan dilingkarkan di atas kepala dengan tujuan untuk mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang penting ada kain diikatkan, dilingkarkan di kepala, niat mengumpati sunnah Nabi, itu ngarannya imamah. Puntalannya tasarah. Kan ada juga pembacaan pupuntalannya nang kayak apa tuh? Kan secara umum itu kayak apakah pupuntalannya tuh kada jadi masalah. Nya wayah ini kan bisa diprotes surang. Ikam tuh aja memuntal gaya siapa aja. Kadang artinya gaya-gaya siapa tuh, yang penting bepuntal di kepala. Asah hendak ganal ulas tilam, untalakan situ. Ganal tuh di kepala. Nah, tapi kenapa biasanya anak murid itu memuntalnya bisa mirip dengan gurunya? Karena sesuai dengan ijazah yang diterimanya. Nah, seperti itu. Rasulullah sidin beimamah taros. Beimamah Rasulullah, kepalanya belilit pakai kain. Di antara adab-adab ketika memakai imamah, satu, memakai kain imamah yang berwarna putih. Nah, sunnahnya yang berwarna putih. Ibarat kain lain bang, ya kada masalah, cuma bagusnya warnanya putih. Dua, memakainya dengan cara azabah, yaitu ujung imamah dibiarkan bergantung di antara kedua pundaknya. Paling pendeknya seukuran 4 jari dan ukuran yang sedang sejengkal. Sedangkan ukuran paling panjang seukuran 1 zira', setengah meter. Buntutnya lah setengah meter. Berdasarkan hadis an Abi Abdissalam radhiyallahu anhu qala qultu li ibni Umar radhiyallahu anhuma kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'tammu qala kana yudawwiru kawra imamatihi ala ra'sihi wa yaghrizuha min wara'ihi wa yursiluha baina katifaihi. Aku bertanya kepada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bagaimana cara Rasulullah memakai imamah. Dia menjawab, beliau melingkarkan putaran imamahnya pada kepalanya dan memanjangkan ujung imamahnya ke arah belakang dan membiarkannya bergantung di antara kedua pundaknya. Bekujur di belakang, bebuntut di belakang, antara dua belikat, antara dua bahu ta. Bebuntut lah, bebuntut di belakang ampun Nabi ta. Qala al-Imam Suyuti wa aqallu ma warada fi qadriha 4 asabi', keterangan di atas tadi. Nah, ini dalilnya. Wa aktsaru ma warada zira', nang paling dikit jasidin buntutnya tuh 4 jari. Buntutnya nih 4 jari, paling panjang 1 zira', kurang lebih jar sidin tadi berapa? Setengah meter, berarti 50 cm. 3, memakai imamah ketika akan sholat, karena pahala sholat dengan memakai imamah lebih afdal daripada 70 rakaat sholat tanpa imamah. Berdasarkan sabda Rasulullah, salatun bi'imamatin khairun min 70 raka'atan bighairi imamah.
Salat memakai imamah lebih utama dari 70 rakaat salat tanpa imamah. Bebulang sembahyang, belah hendak sembahyang bebulang, bila saruan kada usah gen. Hendak sembahyang lah, bebulang sunnah benar, gengganali pahala. Ni Ramadan ni amalakan ni tarawih ba imamah. Tarawih bebulang. Tapi di ujung situ aja sembahyang. Di tengah sini lokopina suruh kaum ganti sidin. Di ujung situ aja. Iya jaulan semalam napa di wadah kita nih kan sudah bergeser pandangannya. Pandangannya di wadah kita nih bila imamah itu orang alim. Walaupun niat si pemakai ini bukan menunjukkan kealiman, tapi inya imamah hendak memakai sunnah Nabi, hendak mengganali pahala. Tapi sudah jadi hukum adat di wadah kita bila imamah ini orang alim, lalu orang pinang ngalih imamah di wadah kita nih ngalih hendak imamah padahal hendak benar. Nah supaya pian pasti tak amalakan ilmu imamah nih mana hajut di rumah, sembahyang duha di rumah, bebulang di kepala. Malam-malam tuh bangun jam 2 melilit hadapan caramin. Mata kajut bini melihat. Oke, jam ini kiai mana nenek? Maka kena lilitan kada kalah juga untungan guru besar nih. Nah, kada apa supaya jangan maulah tumbur bin daur nih. Supaya kada daur bin tumbur. Amunnya ka masjid aja kada apa-apa. Hari Jumat toh bagus lagi, tapi ya di ujung-ujung situ kah bila kawan pina marawa jar pina lain wah ini jangan banyak pandir toh itu aja. Jangan banyak pandir toh mau benar kadang-kadang kawan mau kok juga kadang-kadang kita sembahyang di muka di fotonya mulai belakang iya ada kawannya pina alim benar wah ini aja sampai sako kajiannya sudah aja. Kawan juga penjahatnya. Inya orang imamah tapian bertambah jar sifat kada panyarikan. Karena ada hadis Nabi itu tamu jar Nabi tazdadu hilman. Imamahlah kalian niscaya bertambah sifat lambat marah kalian. Orang imamah itu insya Allah lambat marah. Kenapa ya? Coba pikirkan secara zahiriyahnya aja. Orang imamah nampiling orang baguslah. Imamah mahantam orang baiklah. Ada baiklah. Lalu bila hendak sarik nih mikirakanna di kepala nih gana lilitan. Ada orang maulah huwal kaina dulu sarik nih bapikir ngini dah diapai. Tapi mun ngini kadada bisa bahantam sako. Tapi pas ngini ada kawan merem jangan sarik aku kepala belilit bang. Nah ada jadi sarik. Maka kawan tahu benar bila kawan lagi imamah lalu mencari perkara mau uji kesabaran benar tak. Jadi insya Allah buahnya orang rajin imamah tuh kada panyarikan insya Allah. Salatu tatawwu'in aw faridatin bi'imamatin ta'dilu 25 salatan bila imamah wa jumu'atun bi'imamatin ta'dilu 70 jumu'atan bila imamah. Salat sunnah atau fardu dengan memakai imamah lebih utama daripada 25 rakaat salat tanpa imamah. Dan sholat Jumat memakai imamah lebih utama daripada 70 sholat Jumat tanpa imamah. Bagus loh pakai imamah. Aslinya pakaian zaman Rasulullah itu imamah tuh selalu ada. Selalu ada. Dan imamah kita tuh kata Nabi al-imamah alal qalanis. Berimamah di atas kopiah. Tajak kopiah hanya dililit kain di luarnya. Itu imamah kita.
Lalu kemudian wayah ini yang dipakai di Saudi, kebanyakan orang-orang Arab jarang wah ini beimamah, jarang. Mereka lebih memakai sarungkoi, toilasan kan itu sarungkoi, basarungkoi nang kayak bakarudung itu nah, itu aja nanti dipakai buhannya lagi wah ini, termasuk baju dinas imam-imamnya tak kayak itu jangan dipakai. Dah ada lagi kita lihat imam Masjidil Haram, imam Masjid Nabawi pakai imamah, dah ada lagi kita lihat. Padahal aslinya ini sunnah Rasulullah itu adalah imamah. Makanya nang bujur-bujur menggawi sunnah nih loh, mau kita lihat ulama-ulama nang ada di Tarim, Hadramaut. Makanya jarabah guru sakumpul loh dalam cara masjidin apa? Jasad Muhammad bandak di Madinah. Jasadnya Muhammad memang di Madinah. Dan penyebaran dakwah itu memang datangnya dari Madinah. Tapi sir Muhammad itu bandak di kota Tarim. Sirnya Muhammad bandak di kota Tarim. Karena nang paling menggawi dengan sunnah itu orang-orang sana nang masya Allah benar, nang bibiniannya kadada kalihatan muha itu kan orang di sana, sehingga potensi hendak mahayal bibinian tuh hampir kadada, karena kadada nang dilihat, kecuali zaman HP lah, zaman canggih bisa tak lihat di HP. Amun aslinya di sana kada bacang melihat muha bibinian. Beda wan wadah kita, lihat ke kanan, lihat ke kiri, lihati ke belakang, lihati ke atas, lihati ke bawah, ada terus pupuyo begincu kayak apa lakian kada munjun, pupuyunya begincu udah. Nah, jadi sirnya Muhammad tuh dasar paling banyak di kota Tarim. Jadi kita percaya orang-orang Tarim tuh misalnya ada yang menyambat balum tumbuh sisingut sudah mukasyif, ahli kasyaf. Balum tumbuh sisingutnya sudah mimpi Rasulullah. Percaya kita. Kenapa percaya? Matanya nih memang terjaga daripada maksiat. Kalau di wadah kita, jangankan balum tumbuh sisingut, nang sisingut putih kan belum tentu mimpi Rasulullah. Jenggot sudah putih, rambut putih, belum tentu pernah mimpi Rasulullah. Kenapa? Lingkungan kita kada mendukung. Amalannya sudah dilajari loh. Nang pengajian kita nang terdahulu, amalan mimpi Nabi, amalan berdapat Nabi. Kenapa? Yojar kada dapat lagi. Ya itu pang lingkungan kada mendukung. Lingkungan kita ini lapah bener, kada mendukung. Sakopian mun badiam di hutan sorangan, setengah bulan aja sako tak dapat Taiwan Rasulullah. Dada nang dilihat orang hutan warek nang dilihat, sako mata kita nih mau melihat Rasulullah karena barasih sudah ada nang ini mata kita kiri kanan muka belakang atas bawah ada jedusa nang kita lihat, tidak tahu dia apa-apai. Raka'atani bi'imamatin khairun min sab'ina raka'atan bila imamah. 2 rakaat dengan memakai imamah lebih utama daripada 70 rakaat tanpa imamah. Syuting lagi. 4. Memakai imamah dengan tujuan agar mendapat doanya para malaikat. Nah, kita memakai imamah ini didoakan oleh malaikat. Innalillahi malaikatan yastaghfiruna yastaghfiruna lilabisil imamah. Sesungguhnya terdapat malaikat Allah yang selalu memintakan ampunan untuk seseorang yang memakai imamah. Nah, ada spesial malaikatnya. Jadi bila ada orang berimamah loh, malaikat tuh mintakan ampun. Ya Allah ampuni dosainya, ya Allah ampuni dosainya, ya Allah ampuni dosainya. Jadi orang yang memakai imamah tuh inya kadang baca istighfar, ya ada malaikat nama istighfari. Ada malaikat nang istighfari. Ada jalan lain. Di samping kita baca istighfar, tapi ada malaikat juga nama mintakan ampunan kesan kita. Barakan kita memakai imamah.
Kemudian ujar Nabi lagi, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala ashabil amaim yaumal jumu'ah. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya mendoakan seseorang yang memakai imamah pada hari Jumat. Nah, orang hari Jumat berimamah didoakan benar keampunan oleh malaikat. 5. Tidak memakai imamah dalam keadaan berhaji atau ihram karena hukumnya adalah haram. Nah, ada imamah itu haram saat sudah mengambil miqat. Sudah mengambil miqat kada boleh lagi imamah, haram hukumnya. Jangan memakai, yang keenam, jangan memakai kain imamah yang terbuat dari jenis kain yang terlarang, contohnya dari kain sutra, karena hukum memakai kain sutra bagi kaum lelaki adalah haram. No, sutra asli lah. Sutra asli itu mun dilipat-lipat halus benar, halus banget, lama halus. Nah, itu kada boleh dijadikan kain untuk imamah. Panjang lagi. Mun dibaca bataros habis saya bang. Bisa kan kah? Jam 10 lewat. Saya kira gini. Ini lawas parah itu. 7. Menjaga kebersihan imamah. Nah, jangan rigat imamah. Imamah betah lembuan. Atau imamah bertikap-tikap apakah ini kuning, ini habang, ini hijau. Jangan. 8. Niat yang baik tatkala memakai imamah seperti untuk mengikuti jejak Rasulullah dan supaya menambahkan sifat lembut, nah yalah, pada dirinya, kewibawaannya dan kemuliaannya. Berdasarkan sabda Rasulullah, i'tammu tazdadu hilman, nah yalah, pakailah kalian imamah, niscaya kelembutan pada diri kalian akan bertambah. Kada penyarikan orang pakai imamah tak. Al-amaimu waqarul mu'min wa izzul arab fa idza wada'uha wada'u izzahum. Imamah merupakan kewibawaan orang mukmin dan kemuliaan suku Arab. Jika mereka melepasnya maka berarti mereka telah melepaskan kemuliaan mereka. Kan kayak itulah. Jadi imamah ini kan mahkota kewibawaan sebenarnya bagi orang beriman. Orang beriman tuh waktunya pakai imamah, wibawanya kelihatan. Tapi pas inya kada berimamah kayak biasa-biasa aja. Tapi bila inya pakai imamah, wibawanya naik. Bahkan jar Nabi, ini termasuk kemuliaan suku Arab. Ketika Arab itu pakai imamah, itu keaslian kesukuannya tuh nampak benar. Tapi bila inya melapas, sama dengan melapas kemuliaan mereka. Kemudian memakai imamah dalam posisi berdiri, karena sebagian ulama meriwayatkan memakai imamah dalam posisi duduk dapat menyebabkan kemiskinan. Makanya di rumah itu ada caramin nang berdiri, seawakan tuh harus melihat. Bagus itu, atas bawah kelihatan. Mun ulun lah, ulun semuaan di rumah tuh caramin nang sampai ke batis, mulai kepala sampai batis tuh nah. Bahkan ulun mesan rajin caramin nang 2 meter tingginya misalnya. Kenapa? Ulun bila betapeh nih, kada bisa ulun kada becaramin betapeh itu. Kenapa? Anu tapehnya bawahnya bisa tak turun mun kada becaramin. Nah kecuali bagamis bisa ulun bebarang betapeh itu karena tak lindung gamis. Amun pacang betapeh wara harus becaramin tuh bang supaya kelihatan bagus. Ulun kada bisa tapeh nang pinanang kasih tuh kamari lirot tuh kada bisa. Nang beberang aja betapeh tuh kada bisa ulun. Sama be imamah becaramin bujur kada bisa ulun memuntal imamah tuh kada becaramin. Nya ada orang nang kawa kada becaramin be imamah tuh nya tet langsung jadi. Ulun kada bisa kayak itu. Amun ulun pasti becaramin. Becaramin, meitehi, bujur kah sudah, perot kah, napa kah kita kayak itu tah harus perfect kau orang nyambat kita. Harus perfect jar. Kemudian tatkala akan melepas imamah maka dianjurkan untuk melepasnya secara perlahan sesuai arah tatkala memakainya. Bila macul begemetan nah. Sambil membaca ayat kursi tatkala memakai imamah, pas memutar imamahnya baca ayat kursi sebagaimana yang telah dianjurkan oleh sebagian ulama.
Kemudian memakai imamah merupakan simbol pembeda antara kaum muslimin dan orang-orang kafir. Ujar Nabi, farquma bainana wa bainal musyrikin al-amaim alal qalanis. Al-qalanis bi fathil qaf wa kasrin nun wa jam'u qalan suwah wa hiya at-taqiyah wa ghairuha mimma yulaffu al-imamah 'alaiha. Perbedaan antara kita umat Islam dan kaum musyrik pada umumnya adalah dengan memakai imamah di atas pece. Pokoknya bila aturan kita bakupiyah dulu hanyar ba imamah. Saya kira gila, bisa kan nah alang-alang. Ukuran panjang imamah tidak lebih dari 7 zira', yakni 3,5 meter. Dan yang lebih utama adalah tidak melebihi batas ukuran badan dan keluasan ilmu pemakai imamah. Dan jika lebih dari ukuran tersebut maka hukumnya adalah makruh. Jadi di sini tetap ada dikaitkan imamah itu dengan keilmuan. Sampai Yazidin jangan melebihi batas ukuran badan, jangan apa ngarannya, jangan melebihi batas keluasan ilmu si pemakai. Jadi orang-orang dulu itu bila memakai ilmunya tambah ganal, imamahnya ganal lagi sesuai lawan ilmu. Kalau kita biasa pakai imamah cuman 3 meter, 3 meteran. Yang di kepala ulun nih 3 meter. 3 meter, jadi kita memutarnya nyaman dan kita kada bisa nang panjang tuh kada bisa. Apalagi imamah nang kenal benar di kepala, nang kayak guru-guru kita misalnya nang di Banjar nang gonol-gonol, mun kita kada bisa kayak itu nah. Dan kita ngaca dalam artian apa? Sadar diri, nang berhak ganal-ganal di kepala tuh dasar alim bujur. Nang alim babaya sangkut nih halus gin, nah halus tuh gin dipermasalahkan orang biang. Kadang alim juga aja, imamah juga aja masih hai sama di orang halus toh, apalagi sawat nong kayak tanggui gonolnya, nah pasti protes orang kena. Nah alim kadang alim itu jar bugonol-gonol di kepala, nah sampai di orang kena jadinya. Lalu pas saja sudah adabnya tola bila kita nang pina nang kada tapi alim nih ja halus gin lilitan di kepala sadang nyati 3 meter di kepala tuh sadang 2 meter kehandapan bang kehalusan, nah sesadangnya 14 niat untuk mengikuti para malaikat tatkala memakai imamah. Jadi malaikat tuh imamah bubuhan sidin karena ada hadis Nabi, alaikum bil amaim fa innaha simal malaikah wa arkhuha khalfa dhuhurikum. Hendaklah kalian memakai imamah karena sesungguhnya imamah adalah tanda para malaikat. Jadi pak malaikat itu anu ngarannya nih ada besi tanda dinas pakaian mereka imamah juga. Dan letakkanlah ujungnya kain imamah pada belakang punggung kalian nang di tangahan sini tadi. Kemudian yang terakhir menghargai imamah yang dipakainya, yaitu dengan cara tidak memakainya tatkala dirinya sedang melakukan perbuatan yang kurang baik, misal tatkala merokok. Jadi orang nambah imamah bila hendak berokok pacol jersidin nih, karena bubuhan sidin ini kan termasuk orang yang paling anti dengan rokok. Jadi jersidin diantara adabnya waktu kita hendak berokok jangan imamah pacolai dulu. Dan kita melihatlah dengan guru kita kayak seperti itu. Jadi sidin waktu di majelis, waktu hendak baca kitab Ihya, sidin imamah. Selesai itu kita masuk ke ruangan sidin, kita masuk beberapa orang masuk biasanya mengawani. Itu sidin bila hendak berokok, sidin memacol imamah, ganti kopiah biasa, berokok. Karena sidin berokok orangnya, berokok di ruangan sidin tuh berokok, tapi gak ada imamah lagi. Nah berarti sidin memakai adab yang ini tadi. Termasuk KWC. Nah KWC itu bila kita hendak KWC, imamahnya dipacul, kopiahnya bawa, tapi imamahnya dipacul. Dengan niat apa? Memuliakan dengan
imamah itu tadi. Nah, ini masalah adab-adab berimamah. Jadi malam hari ini kita mempelajari dua, adab bercelak mata dan adab berimamah. Tambahan, bagi bibinian bercelak mata tuh bagus apabila hendak ma'anui laki. Tapi bila hendak keluar, niatnya harus dibujuri. Jangan sampai bibinian niatnya bercelak mata untuk menarik lalakian nang ajnabi, nang kada mahram. Bila bibinian bercelak mata niatnya hendak menarik lalakian, maka bercelak matanya hukumnya haram jadinya, karena niatnya kada bujur. Jadi sebelum kita bercelak mata, niat kita dibujuri. Niatnya nih untuk apa? Kayak itu nah. Niatnya untuk apa? Ala kulli hal, dua adab yang kita pelajari malam hari ini, dua bab yang kita pelajari malam hari ini, ya mudah-mudahan sedikit banyaknya bisa kita amalkan. Utamanya di Ramadan, kenalah tarawih itu kan 29 hari insyaallah, 29 malam. Jadi beimamah happyan tarawih kenapa? Beimamah di ujung-ujung situ nah. Kalau perlu sama si gitan ini nah beimamahan. Sabatu belianan ini nah beimamahan. Jadi kada takajut lagi orang malah wah jurang ada masjid nang beimamah sabaredaan buhan batu balian jar. Oh. Dapat pahala loh, pahalanya banyak. Nah, itu diamalkanlah. Namun bila pian hendak saruan, ya wadah kita ini kan bukan tradisi makai imamah tuh waktu saruan. Jadi bila saruan dipacul aja gin imamahnya. Karena pas hendak sholat dipasang lagi. Niatnya untuk menjalankan sunnah Nabi. Karena wadah kita jadi adat loh. Jaulan tadi sudah bilanya pian beimamah dianggap orang jadi orang alim. Khawatirnya pas bahaulan tukang pimpin tahlil kadada pian digasak buhannya. Nah itu nah kita kada nyaman. Ya itu namunnya munnya posisi aman-aman aja kada apa-apa. Nah itulah. Mungkin sini doakan ulun mudah-mudahan sehat afiat, dilancarkan segala urusan dan diluaskan rezeki yang halal serta dilindungi daripada hal-hal yang tidak baik, baik hal yang berkaitan dengan dunia maupun agama. Dan mudah-mudahan kita seberataan panjang umur, sehat walafiat, qabul hajat, hidup penuh berkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan kita selamat dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi.